Eksik gedik kalmasın hatunlar. İyice kontrol edin. Bilecik Tekfur'un hususi siparişleridir bunlar. Ey maşallah. Gök gibi parlar rengi. Ha, bu gözlerim bile görür rengin güzelliğini. Elinize sağlık hatunlar. Pek güzel olmuş. Kolay gele hatunlar. Sağ olasın Mahmut. Aygül. En iyi mallardır. Hepsini tas tamam etmişler. Maşallah. Öyle. Anama bak hele. Gene işinin başındadır. Bir nefes soluklanmaz ki. Sabah gün doğanda başlar işe. Allah kuvvetini arttırsın. Amin. Amin, amin. Denmez ama ağrıları iyiden iyiye artmış. Şifacıya gidip sırtını oldurup dururmuş. Ah benim güzel anam. Valla. Sen olmasan ne ederiz biz? Valla güzel kızım. Ne ettin? Evlatlarım ne etmiş ha? Buldun mu? Hey ana, babalarıyla talime çıktılar. Hey gidi günler hey. Koca Ertuğrul Gazi'm de Osman'ımı böyle talime çıkarırdı. Vuruşmayı bellettirdi, düşmana pusu kurmayı öğretirdi. Benim sayılı nefesim kaldı bu dünyada. Şimdi size bir ana nasihati. Er evlatlarınızı er gibi, melek kızlarınızı hatun gibi yetiştiresiniz. Anayla babanın en büyük mirasıdır hayırlı evlat yetiştirmek. Bakın, Osman'ım Ertuğrul Gazi'nin ocağını ne hallere getirdi, büyüttü. Şimdi Orhan'ımla Alaaddin'in büyütecek ocağınızı inşallah. İnşallah. Moğol'undan Haçlısına bu savaşlar bizi çok yordu kızlar. Yetti gayrimüslimanın çektiği. Şimdi daha güzel günler için en büyük görev sizin. Ey evlatlar yetişti, he mi? Hadi işinizin başına, hadi. Hadi.